Country people, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do their fellow human being. Originality. Eweleke. E don happen again, e don set. Eweleke o. Make una come hear matter. Make una come hear wetin Patience don hear. It is not a small something o. Eweleke again. Make una come see wetin human beings dey do their human beings. Hey! Originality. My ogbonge people, e don happen o, e don set. Some kind matter don enter my caban wey be say I come here, come share with una. This one when I hear, e be like say I come say, God. They say if God be for you, who can be against you? Nobody o. Na me matter now, I take know say really there is God. Forget wetin don happen. God know how he want to put all those wey get hand for wetin happen to May Edochie pikin. Oh yes o. My ogbonge and amazing people, make una come hear kasala for the area side. Juju Ekwensu, after she don turn to wetin she turn to yesterday. My people, my people o. One of the neighbor come have to call to make us understand the thing very, very well. Say we no get the codings very well. Say if we see you like this, the way you take dey behave, he say e go shocktalize us. He say you no dey behave like the normal you wey we fit know. I say we don know that one. Wetin again? She say the way wey be say Juju Austin come take dey bragado when that pastor dey pray for am yesterday. She say the thing dey shocktalize person o. She say dem no fit sleep last night. Say she surprised to see say Juju Austin, the way e come take dey hala. But first of all, e get one koko wey Juju Austin talk about, wey be say e make the person come enter my caban, come say e wan tell me the matter. Before I go enter that area, I must welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Block TV. My ogbonge people, I welcome una. I want to say a very big thank you to all of you for always coming to watch me. Thank you for subscribing. In case you never hit the subscribe button, I beg make you hit that subscribe button. Turn on notification so you go dey notified anytime I take drop gist like this. I want to say thank you to my people wey dey share my video. I beg make una continue to dey share am woto woto. My ogbonge people, water don enter inside garri. No be garri o, garri. Water enter what? Garri. Not garri. Garri. My people, my people. The woman say Juju Austin come dey talk say as she dey behave, the behave wey she come dey behave when that pastor tell am say, "Confess." Say Juju Austin come talk am say, na him make May Edochie. He do am before, make the woman no ever see eye take come out. He do am make e be say May go dey from hospital dey enter hospital. Say na that one na be her plan. Say but May no dey fear. May come come media. He do am make e be say May go remain for inside house, inside shadow. Say May go dey cry, go dey cry, no come out for inside. Na wetin he do be that. Say they no even know wetin dem dey see. They say neighbors say that they no sleep last night. The type of talk wey Juju Austin dey talk. Because of say they no want make e be say Juju Austin know the specific neighbor, na him make am, if not, the audio dey for release am. Juju Austin come dey hala. Say yes, he don do am. Say he do am, say May Edochie no go get choice than to leave. Why May no wan comot? Say you now no fear. You come say he must go beg May. Say nothing go ever make am sign divorce. The neighbor say na so Juju Austin dey hala, e dey hala. E dey hala, e dey hala. E say lie lie, e no go fit happen. Say now, you don dey pass him back. Whether you fit say no, no, he know everything. Una know say they talk am say Juju Austin say na him be the mama of Yul for marine world. Say she dey give Yul Edochie im breast make e dey take. Say na only the breast na im dey give am make e dey take o, my people. No be small thing o, my ogbonge people o. They say Yul Edochie come tell am say, "Ah, leave me, I no fit leave the woman. I cannot leave her for another man now. I no fit leave May. You want me to leave her? No way." My people, Juju Austin come dey hala say, "No be wetin you tell me. I don do a lot of things. I don do so many things. I don sacrifice a lot. So you go remove hand for May body and concentrate only on me. The polygamy wey you say you be, you cannot practice it when you dey with only me one." I say, una dey see human being? They say the compound dey shake. They say, why she dey confess, eh? They say the area come dey hot. Na small thing no make neighbors go dey knock door because it was becoming too much whilst the native doctor wey they go invite come from Enugu was in the house doing all the necessary incantations for Juju Austin, make e for take free. Say Juju Austin come dey hala. Different talk. Say she deal with May. Say yes, she go continue to dey deal with May. Now say you no pass God. You are not bigger than God Almighty. If now the whole world like this don dey against only you one, you suppose know say everything wey you do to May Edochie, it is against God Almighty. You wey say God love you, na lie o. With the things wey you don do to May alone, and the way wey be say a lot of persons don take respond, go show you say God is not happy with you. God no happy for wetin you don do to this woman. Una gather na kpai this woman pikin finish. You dey even dey bragado for that native doctor say yes. You even tell that pastor say, and so what? My people, neighbors say they no fit sleep yesterday. Neighbors say the noise wey come dey fly for the media center, say they surprise them all. They no believe wetin they come dey hear from the mouth of Juju Ekwensu Nwụrụ. They say Juju Austin come dey hala. She come dey hala. She dey hala, she dey hala. They say they come talk and say, "Ah, ah, make the herbalist do the work now, make e comot." They say Juju Austin no finish to dey mention May name. They call May. Make una take know say this woman really get jealousy for May. I no know how come you take go carry this type of person enter house. You carry this type of woman come inside the house. May come begin dey kpai unnecessarily. Person wey no do her anything, wey no dey talk to her, she begin dey drag that one. Judy Austin say he want make e be say May no go dey come media at all, at all. Say he want make May comot for this media totally. Say don tell you, now you tell am say he no go fit do that one again. May get people wey say they stand for am, eh? He no go fit follow you do that one again. Na they say the herbalist, they come dey, that one just dey do incantations. You come tell am say he don tire, he wan go sleep. He no fit follow una stand for this one. I say, can you imagine? A whole actor was standing there. They dey continue with the incantation. You stand there doing what? I no understand. Doing what? They dey do incantation. You join Juju Austin, you stand there and she dey vomit all those things. You no fit tell them say make dem drive, make you put the native doctor for outside and tell Juju Austin to follow am if she wan follow am. From one native doctor to another. Juju Austin say he go do May like this, he go do May. You are not a God. Anything wey you go plan against May, against Edochie again, you go see am, na your head, na you go take carry am. Because the woman, he keep you quiet. He no dey talk to you. Na only you want the Romaro. The whole world don know you now. You were trying to form porch. Agadi Ekwenka. Eh? Agadi Wanyina baby. Gbeke feeling funky. You wanted the world to think say you be better person. I happy say you come and come showcase yourself. You know say when you go take picture, you go use all the filter wey dey for the whole world, both the one wey dey for West Africa and the one wey dey for South Africa. You pack all of them, go carry the one wey dey for Caribbean, come join Jamaica to be precise. You go pack all of them, come gather am together, take and take picture, pack makeup for face like iwi, you come dey look like masquerade. You come put am, people go dey say, "Hey, see better person." The moment when you remove makeup, eweleke, eweleke. The neighbor say na around 4 a.m. na they take stop to dey hear noise. E be like say the native doctor even sleep for the house. Youth was not able to send that native doctor out. Hey, my people. Na wow, the wicked runneth where no man pursueth them. Na they see life. She think she could bring May down, but God say no. See her life now. You dey change to any different kind of things because you wan drag me down. At the end of the day, you drag yourself down. At the end of the day, people get to know your real self. And this one na you be, and na you go continue to be. Any plan wey you go plan against me again, na back to you na im go be. My people o, so na be the update. I thank una so much for watching. Make una dey like, make una dey share. Na Patience Blogs dey bring the updates. Una bye bye o.